bo ano hino. Hwnkhe nwng borok bihik wngwi tong aswk jora soi maya kai hin hino bo ano. Hwnkhe ulo khai hino, nwng o nukhungo mas ma tongya tini bisingo ongkhordi hinwi hino. Eko thani hinta bo ano. Hwnkhe ulo khai ang ongkhorya bwsa bai thwi tongo. Hwnkhe bo hino nwng tini ongkhorya khe nono bwsa thwisinani hino. Ulo khai bo bisino sotoro bag aparo chikak sibaikha. Hwnkhe chikak sibaikha hwnkhe ani bwsajwk kirijagwi khina hwnwi khina hinwi ongkhorkha ang kiri bwsa tom nogo teisa habo ang. Hapkha hwnkhe ulo khai bo gana da tongo da baharo nwng tini bisingo nok nongkhorya khai nono saimanano nono kwthangna noya nwng buphuru nono naising tongnani hinwi hino. Ulo khai hwnkhe ganti nogo thangwi dana sari phaio bothi. Bothi bai da bai bini gana o bag apar jema bat bat khe thago mo bai nono bwtharnani hinwi. Hwnkhe ulo suitcase ni manwi rok joto tikhlai bai kha ri rok kwthwng budul o jaga o joma. Hwnkhe lai lut bwtha sibaikha ano bwtha sina hinwi. Hwnkhe ang aphuru khe hinkha, "Ma, ang khe tei banchiliya lai lut bwtha sibaikha. Ang khe thwisinai," hinwi phuru khe ma song khaiwi ani bwkrajwk da bai bothi naharwi phataro rohorkhe ma borok khe tagwi thago. Hwnkhe ang asani khe ang kok kha. Hwnkhe ang khai kiriya diba tama se naio hwnkhe ang khe kirio, buma khe bujakya ang adino, bujiya phano ang kiriwi kharkha, adini kok khe aswkno. Hwnkhe tei swkang swkang bo ano bu hino, bahanok sikhlai sibaikha ano, nungwi chawi phaikhe buphaio hinphaio, aphuru bo atwino ano agi bo twi rok bai kokma hwnwi riphrigo bua bu ulo riwi baba se hospital twlangwi suti ri naio ano. Aphuru bo ang o tokhi tisong bagano se thangwi lengwi tongmani Jimolian bihirok bai buma se phaiya ano twlang phaiya bongno mohai se thwi se ang aphuru baba song aro bo thangwi. Bo ano onek bar khaikha wani waithamno. Hwnkhe ang kha aswk khe tei soi manya. Ang khe tei bo bai nukhung bisi ang khe tei khaisaya. Norok tamo hini abo nok dosi sai mansinai ang khe tei sai manliya. Bo okra rok phaiwi taklai bo yongkhoto song phaiwi bujogwi ri phaikha. Ayang chwla nwng mwtwi tang de ahai tang de hinwi bujok khai o thangbai khe ni bo ano hino. Ni swkang bari dali pharma ang sai maya hai ma tong hinwi. Hwnkhe ang tabuk norok bujogwi sujiwi ano kwlang kha bono ang oro tongnai kun sombabona. Ang kun mungsa accident wng thang phuru ang thwi thangwi jeba phai tamla ang khe tei tong.